pas touché. Vas-y Alex, il a une pousse. Je vais mettre ton décapement dans le bruit. C'est en bas, on passe en bas. Il a pas de main, c'est ça le problème. Allez les gars, allez! On avance les gars. C'est une minute là pour rester en place. C'est ça. Oh, c'est moi les gars. Oh putain. Ah. C'est bon, c'est toi là. Ouais. Ah, c'est nous encore. Continuez vous là. Vers à gauche, c'est bon. Allez, on monte les gars. Comment vous là? C'est digne. Escalier au fond, mec. Je joue. Ouais, putain, de la porte, deuxième porte. C'est là où? C'est bon? Ouais. À droite. Ah, c'est bon. C'est bon, Pam Pam, c'est bon. Je filme l'escalier ou pas? Ouais, dans le dos, dans le dos, dans le dos. C'est bon. Vas-y, on est là.
Les gars, c'est clair là. Ah, ils sont deux out. Ils sont out les deux là. Dans le labyrinthe 2. Faut qu'on passe les gars, faut qu'on rentre. Oh putain, dans les bleus. Oh merde. Ça va pas péter. Eh, hey, oula, t'es en jeu là, t'es en jeu. En jeu. Ok. Allez, on suit, on monte. Allez, faut que ça monte. C'est bon tout le monde?
Allez, gars. Contact dans le couloir, les gars. Derrière, dans le couloir, il y en a deux. Il y en a un qui est là-haut. Ouais. C'est clear, pam pam. Au fond, au fond. Derrière les pneus. Les gars, derrière vous. Ah putain. Oh. Bouge pas comme ça. 4, 5, 6, 7, 9, 10. Oh, il y aurait du répondant. Tu l'as vu derrière les pneus? C'est bon. Il me faut déclarer. Merci. Moi aussi, en fait. Merci. Ouais. Oh merde, il est déjà out. Allez, on te soigne, on te soigne.